Takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsoknani. Bazar kami o kakha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsoknani. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsoknani. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsoknani. Phaidi takhuksong, phaidi bukhuksong, rajano lamsoknani. Raja kami o kakha. Kasudi, besiphano kebengdi, kebengdi, kebengdi. Bebak kebengmungno swbai bubagrale. Phaiphinai. Oh. Kwplai panda khlaina thang. Ei oro to norok nukha na sudu Baikunthapur Village Committee under Hejamara RD Block. Hejamara RD Block ni bwskango, o block ni bwskango ebong BC bo mo Baikunthapur chwng tini oro tongthok laimani panda, kwplai ni panda khlai lai tongo. O panda ni bisingtwi chwng joto lukurokno sanai, aswk khlaiwi bubagrano hamjagwi chini bororok 28 ni bisingo 24 ta je rimani, aboni bagwi je tongthoklai tongmani chini borok. Ulo rogo bo chwng omo hai kheno bwskangni phainai jorao taibo kwplai khaiwi chwng o Tripura o kwchang kwchang tai tongthok ebong chini aswk jwngjal tongmani Tiprasarokni abo jeno chwng somadhan khai mana twi chwng bubagrano teibo phan kwrak rwna bagwi joto lukurok baino kaham kwrwng tongnani bagwi ang tini nokni bisingtwi kobogo. Karon chwng jotono sai mano, karon kwrwng kwrwng jaga rogo chwng nugo, vote jitikha hwnkhe nok soklaio, vote jitikha hwnkhe mosjid soklaio, girja soklaio, mondir soklaio, kintu aboya. Oro hwnkhe chwng Tripura o hwnkhe bubagra sao hamjakmani se bisi ridi. Hamjakha hwnkhe nwng bo hamjakmani mannai. Abono chini theory, abono chini kok. Aboni bagwi chwng jotono thansa, joto thansa tinini o thansani mari taibo kwrak khaina bagwi chwng taibo kaham khai chwng tini oro pandano pailainai. Abono aswkno. Sir, 13 toma tarigo totally kaibwswk bisi tong, totally thansa khlai norok obo hai kwplai panda khlai norok uansukjak tong. Tabuk to abo tai tamnai. BC wise bo khai tongkha, onchol wise bo khai tongkha, ward wise bo khai tongkha. Abo jotono jani bai jani pailaiya holaiya khaiwi tabuk thumlaiwi rang puisa rwlaiwi kwbangma tabuk chini borok omo hai khe kwplaini misil khailai tongo. Obo tini sudo oro simiya, khana char pasta jaga tongo, onekta jaga tongo hai ta. Mane waisa bai all 13 toma tarik abo khlaina rok. Karon sombhob ya, jotono tongthokno naina muchungo. Kwrwngsa jaga hwnkhe gari gura phainani, gari gura ni taisa haino hai gari bara nango. Bwrwichwk bura rokbo tongthokna muchungo, chwrai rokbo tongthokna muchungo. Khe jani jani elaka hwnkhe jai phang thung himwi thangwi phano kisa tongthoklai manta. Ang bagwino kwrwng kwrwng jaga chwng tongthoklaimani omo hai panda khai. Tini mo bo BC se hingka mo? Omo khe Baikunthapur BC, Hejamara RD block ni bisingo klaijak. Omo wngkha 13 Simna Tomakari elaka.